saya Isma Fadila, Prodi S1 Keperawatan semester 3, Institut Medika Dr. Gigi Serman. Di sini saya akan melakukan pemeriksaan nebulizer, fisioterapi dada, dan postura drainase yang bertujuan untuk memenuhi tugas ujian praktik mata kuliah Keperawatan Medika kelas 1 yang diampu oleh Ibu Nesmila Sartika Eskep Mkep. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum. Selamat pagi Ibu. Pagi Sus. Duduk ya Bu ya? Sus, silakan duduk. Baik Ibu, apa kabar dengan Ibu ya? Ya Sus, benar. Baik Ibu, perkenalkan nama saya Perawat Isma Fadila yang bertugas dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Di sini kita akan melakukan pemeriksaan nebulizer yang bertujuan untuk mengurangi rasa sesak di dada dan mengeluarkan sekret sebo atau dahak. Waktunya kurang lebih 5-10 menit. Apakah Ibu bersedia? Ya, saya bersedia. Baik, jika Ibu bersedia, saya akan kembali ke ruangan saya untuk mengambil alat-alat. Nanti saya akan kembali lagi ya Bu ya. Permisi. Sebelum menghadap ke pasien kembali dan melakukan tindakan, sebaiknya mencuci tangan dengan 7 langkah yang baik dan benar menggunakan sabun. Pertama, lepas semua perhiasan yang ada di tangan. Selanjutnya, basahkan tangan dengan air yang mengalir, lalu tuangkan sabun secukupnya. Gosok-gosok ini 3 kali. Sebaiknya memakai masker. Isi Bu. Iya Sus. Baik Ibu, sesuai janji kita tadi, saya akan melakukannya sekarang ya Bu ya. Iya. Maaf ya Bu ya, Ibu ada angkat tangannya.
Sudah selesai ya Bu ya. Baik Ibu, bagaimana sekarang perasaannya Bu? Baik, jika yang digunakan, semoga cepat sembuh ya Bu ya, cepat sehat kembali. Baik Ibu, sudah selesai pemeriksaannya. Jika Ibu membutuhkan perhatian saya, silakan pencet tombol ada di atas ya Bu ya. Ya, baik Bu. Saya kembali ke ruangan ya Bu ya. Ya. Misi. Assalamualaikum. Saya boleh duduk ya Bu ya. Nah, selamat pagi Ibu. Pagi Sus. Apakah benar ini dengan Ibu Ella? Iya Sus. Baik Ibu, perkenalkan nama saya Kala Pusno Padilla yang bertugas dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Di sini kita akan melakukan pemeriksaan postural drainase, fisioterapi dada dan batuk efektif ya Bu ya. Waktunya kurang lebih 10-15 menit. Apakah Ibu bersedia? Ya, baik, jika Ibu bersedia, saya akan kembali ke ruangan untuk mengambil alat-alatnya. Nanti saya akan kembali ke sini. Posisikan Ibu semaksimal mungkin ya Bu. Baik Ibu, permisi. Permisi Bu. Saya duduk ya Bu ya. Baik Ibu, sesuai dengan janji kita tadi dan kontak waktu kita tadi, kita akan melakukan sekarang ya Bu ya. Baik Ibu, duduk dulu, ya. Bu, salamnya. Oke Bu ya. Ibu, selanjutnya kita akan melakukan postural drainase. Ini tegak, ya. Ini agak ditekukan dan tangan ditanjak. Selanjutnya, Ibu agak kakinya ditekuk, ya. Cunangin, ya teman-teman atas. Nah, ya sudah. Sekarang Ibu tiduran, berbaring, agak ke bawah, lalu Ibu miring ke sebelah saya. Nah, ini. Nah, gitu. Ya, betul. Selanjutnya sebelah kanan, kiri. Di sini, yuk. Miring seperti tadi. Ini Ibu dibantu. Udah. Selanjutnya Ibu angkat, maaf Bu, pinggangnya agak diangkat, nanti saya akan masukkan bantalnya. Ya, Bu. Nah, Ibu ya Bu ya. Ini, nah gitu. Udah Bu.
Selanjutnya kita akan melakukan vibrasi ya Bu ya. Tahan ya Bu. Lakukan selama 1-2 menit. Lakukan cupping dada ya Bu ya. Iya. Posisi tangan seperti ini, lalu tekan. Lakukan selama 1-2 menit. Ibu, sekarang kita akan melakukan cara batuk efektif ya Bu ya. Maaf Ibu, nanti Ibu buang daki ke sini ya. Iya. Jadi saya akan berhitung 1-3, lalu Ibu tarik nafas. Jika saya suruh Ibu batukan ya Bu ya, lalu keluarkan dahak ya. Ya Bu, mulai ya Bu ya. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Nafas, batukan Bu. Nah ya, lagi Bu ya. Nah, sudah ya Bu ya. Ibu tidur lagi. Ya. Baik Ibu, sudah selesai ya Bu ya. Pemeriksaan fisioterapi dada, postural drainase, dan batuk efektif ya Bu ya. Bagaimana Bu sekarang perasaannya? Lebih enak tuh. Lebih enak ya Bu ya. Ya mungkin karena sekret atau dahak yang ada di tenggorokan Ibu sudah keluar ya Bu ya. Baik Ibu, saya akan kembali ke ruangan saya ya Bu ya. Jika Ibu butuh bantuan saya, silakan pencet tombol yang dari atas. Baik Ibu, permisi. Iya, terima kasih. Setelah menghadap ke pasien, sebaiknya mencuci tangan kembali dengan 7 langkah yang baik dan benar menggunakan sabun. Baik, mungkin sekian video yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.